Rimchaksoa ripengrang, changsatai ia gitalgipa video-na. Nemna ripengrang, da·alde an·chingde niangna gita amenga video ge·sako. Ian gitba ong·ja ne, gitba ong·ja, aro dakgrikaba ong·ja, indiba ka·dinganiba ong·ja, gita kenko na sense demo ka·dinganiba ong·ja, jekon anga chimo de, ka·dinganiba ong·ja, indegimina ia demechik, ia video anga mesoken, na·songna, ia video-o saksa demechik pagipako ripengskana, an·tangni classmate-rangna, an·tangni ripengskarangna, auto driver nemna uiatna sikjachim, saksa demechik, an·tangni pagipako auto driver nemna uiatna sikjachim. Indiba pagipara auto salgipa saksachim. Unigimin video-ko niroangemna golporoangna mo ripengrang. पापा, आपको कितनी बार कहा है ना, ये खटारा यहाँ मत खड़ा किया करो यार। बेटा, अपना घर है तो फिर ये गाड़ी और कहाँ लगाऊंगा? गाड़ी, गाड़ी कहते हैं आप इसे? कबाड़ है ये, कबाड़। Autoba, jibongchina mo gari, bede gari ni an·tangni. वो आएंगे, पूछेंगे तो क्या कहूंगी? मेरा बाप एक ऑटो ड्राइवर है। बेटा, तो मैं ऑटो ड्राइवर ही तो हूँ ना। हाँ, एक ऑटो ड्राइवर ही है। Iara bakpres dena ong·e janggi tangna sika dakgipasa ong·achim mo ripengrang. Aro bini ripengskarangara please, ये सब बकवास बंद करिए। Ga·sugipa, marichakgiparangsa ong·achim jokona mo ripengrang. अरे। Ia skanggipa an·ching nikangna man·chim jok ripengrang. Ia skanggipa mangmang an·ching nikangna man·jok. Mai dakana, an·tangtangni nok sambao, an·tangtangni autoko donani mangmangan, donana mangmangan pagipako on·takpile maniangachim mo ripengrang. Maini gimin maniangana ripengrang, bini ripengska, bini nokchina rona re·bana gita amengana ripengrang. Uno, bini nok sambao bia auto nika ong·ode, angni pagipa auto driver-sa nemna angara, angni ripengskarangara aganboma nemna aganengachim ia demechikara mo. Uni pagipa aganchakengachim. Ue angade auto driver jokona, auto driver nemna aganebo, nemna aganengachim mo biara mo ripengrang. Indiba biara namnikjaengachim, an·tangni pagipako auto driver nemna ma·siatna sikjachim. Saksa ga·sugipa, manichakgipa gitasa biara mesokna gita sikgipa mande ong·achim mo ripengrang. Indiba an·ching video-ko play ka·atenikona, mai dakgipa obostarangko bia chagronggen mo ianoni nikon an·ching. अरे बेटा। पापा। तुम यहाँ कब से खड़ी हो? चलो, चलो, तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, आओ। Nokchi salatna amengana. पापा, आपको कितनी बार कहा है, मेरे कॉलेज के आसपास मत घूमा करो। ओ बेटा, वो पीछे सड़क खराब थी। Sale donangna mo batesa biade manengpilaia mo. जो भी हो, अब जाओ आप यहाँ से, जल्दी जाओ। Pagipakoba nima sale donangna mo rikalsa rikalpilaia biade. अरे यार, कुछ नहीं, ऑटो वाले को तो जानती है ना, मीटर चलता नहीं और आ जाते हैं सड़क पर। Nibo. Passenger man·jana re·bara inesa agana pilaia. Pagipade auto nokona sale donatnasa amengachim. अरे कहा ना नहीं जाना है, जाइए। Nimangma pagipakon uncle inpile mana biade rikalataia mo, rikalataia. Bini ripengskana pagipako auto driver ine ma·siatna sikangsta. Batan pagipanade duk ong·achim iara mo. Batan pagipana duk ong·a. मेरी जॉब लग गई। क्या बात है? हाँ। 25 लाख का पैकेज लगा है। अरे वाह बेटा, शाबाश, शाबाश। Pagipa beke agangen, demechik kam man·jokna. Da·o kusi ong·enjok. मन्नत मांगी थी बेटा। Pagipaba mo. अरे, तो हम जाएंगे कैसे? अपना ऑटो है ना? पापा। Da·oba auto sala. ये ऑटो अभी तो यहाँ है, शाम तक शायद ना रहे। क्या मतलब? मैंने सोनू से बात की है, वो इसे खरीदने के लिए तैयार है। Pagipani autoko biade pale galna chanchiengjok mo, pale galna amengjok. इतने सालों से इस ऑटो ने हमें कितना सहारा दिया है। पापा, इस बार ना मैंने Pagipade aganchakenga. Ia auto badita na·simang dakchakjok, skangoni baditaba bilsirangoni na·simang dakchakbajok nemna. कबाड़ को रख लो। Autokode angade palatna aganbamanjok, auto ra·napako angade aganbamanjok, autokode palataigenok nemna aganjok. Da·ode autokode palatnade nangaigenok. Aganbarahajokna nina palatna palatjamo soko aramo. वो इसे खरीदने के लिए तैयार है यार। अब शाम में उसे Autokode palataiengaha. या तो अब आप इस घर में मुझे Maina demechik aganachim. Autoko noko dona ong·ode anga ong·katgen, nokoni ong·kataigenok angan. Indiba autoko palatna on·a ong·ode anga noko rogen nemna aganajokona. Nina autokon palataijok. Maina demechikkora sawa rikale galgen nokoniko mo. Hello. हाँ भैया। Adatang call-ko ka·atengana. Auto बिकवा दिया। हाँ, तो अब क्या वो पूरी जिंदगी ऑटो चला चला कर हमें दुखी करेंगे क्या? तुझे पता भी है, तेरा मेरा करियर उस ऑटो ने बनाया है। करियर बनाया मतलब? तुझे पता है, जब तू छोटी थी ना, तो पापा पे 10 से Maiba ia adatang mai ong·a obostako da·osa aganatenga, de maibana nogipana da·osa nogipaba ma·sigen mai obosta ong·achim mo. हमारी लाइफ नहीं बना सकते, इसलिए उन्होंने ऑटो चलाना स्टार्ट कर दिया। एक्स्ट्रा पैसों के लिए ना, वो 15-16 घंटे काम किया करते थे, ताकि हमारी लाइफ बेहतर कर सकें। भैया, आपने मुझे ये सब पहले क्यों नहीं बताया? Da·osa ma·sijok, mai dakgipachim mo. Pagipaba kam ka·gipa government kam ka·gipa ong·achim, indiba government job ka·genchim ong·oba biara tangka chu·onga gita man·achim, uni giminsa auto chalaichim, extra somai donggenchim ong·ode, unon auto sale tangka man·dapanirangko dakachim nemna maibana nogipana aganatenga iano adatangara mo. Ade ma·sijok iaba. Belo induk ong·jok, da·ode induk ong·engjok, beba mainanoba pagipako bede dakpile induk ong·ajok, mo pagipako belo dakpile induk ong·ajok. Maino bede an·tangni pagipako auto driver ine ma·siatna skang sikjajokona mo ripengrang. De bede pagipako belo induk ong·ajok. Pagipana call. हाँ, हेलो बेटा। पापा, आज मेरे ऑफिस का पहला दिन है। आप मेरे साथ ऑफिस चलिए, मैं आपको बाहर Pagipako office-chi rimangengana. Bini skanggipa sal ong·engana, skanggipa changna office kam ka·na re·angengana demechik. Surprise! Pagipana auto ra·e on·piljokna biaba. मेरा ऑटो। Aganatjokna ma. हाँ पापा, आज ही इसे वापस खरीद के लाई। मैं हमेशा से आपको Je auto-ko palatachim, ua auto-an ra·bapilana mo. Ua auto-kon bribapilana. I promise I'll change. और अब हम अपनी इसी ऑटो में बैठ के मेरे ऑफिस जाएंगे। आप मेरे बॉस से मिलेंगे, मेरे कलीग से और मेरे दोस्तों से। नहीं, नहीं बेटा, ये मुझसे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा पापा? जरूर होगा। Uni chonchonmitingo mai dakgipa obostarang ong·achim. Mai dake alduachim, mittangachim pagipara bisongkoara pade adatangni aganatani ja·manode iaba demechikba namen duk ong·jok mo ripengrang, namen duk ong·jok. Da·ning chingara indakpile chi·ongara tangka donggipa ong·jachim. Indakpile ga·sugipa noktangoni ong·jachim. Indiba biara standard ong·e, smart ong·e, ga·sue janggi tangna sikgipa, gama gadango janggi tangna sikgipa ong·achim. An·tangni pagipa auto salako mangmangan an·tangni ripengskana, an·tangni college classmate-rangna uiatna sikgijagipa saksa mandesa ong·achim ia demechikara mo ripengrang. An·tangtangko aiao inpile smart ong·e, ga·sugipa gadango luxurious life ine aganna gita man·gen ripengrang. Indakba janggi tanganio, janggi tangna sikgipa mande ong·achim. Aro an·ching nikna gita man·a. Nita dormaha bang·aniko da·o ia demechikba kamne man·jokchim. Uni ja·mano skanggipa salo kam ka·na re·angengachim ia demechikba. Uno mai dakana? Pagipana auto, je auto, pagipani auto-ko palatachim. Ua auto-kon ra·bae on·piljok. Mainanoba bini adatang aganatachim. An·chingni chonmitingo an·chingni pagipade baitan ua auto-chi tangka kamaijok an·chingna dakchakna gita. An·chingna kamrangko, an·chingna poraiatjok, an·chingko maibai dal·atjok, ua auto-ko jakkalen, auto-ko salian, indita bilsirangna inemna aganatani ja·man duk ong·jok demechikba, da·ode je auto-kon palatachim, ua auto-kon ra·bae pilaijok pagipana, da·ode ua auto-kon pagipani salawan gadoangemingna, mai dakana, office-chi skanggipa salon re·angjok ia demechikba ripengrang. Indakgimin ripengrang, na·songara ia video-ko nianichi na·simangnara maiba skidapaniko man·rikama, man·rikjama, comment ka·emna angna aganatode na·simangko mitelbegen. Aro na·song namnikgenchim ong·ode, namnika ong·ode comment ka·emna aganatna gualnabe ripengrang. Indakgipa video-rangko anga ra·bataina gita neng·nikjok, ka·dinganikosan ong·ja ripengrang. Ga·sugipa an·chingni gisik ka·tongo nangchakgipa video-rangko an·chingde gisepode nina nangaia. Gijringjringaiako, ka·dingjringaiako niani ong·ja mo ripengrang. Basakobade agana, game-rangkoba nina nangaia. Basakobade duk ong·anikoba nina nangaia. Ia video-ko nichengode angaba mikchi ga·agade ga·aga dakpilachim. Indiba, maiaka agana, video tariamitingo mikchi ga·aga daktaiode, iade, video nichina mikchi ga·aga dakani mintaiganankode mo. Uni gimin ripengrang, bang·ede, ade, mikchi ga·aga dake nichongkatjawana jok mo. Jeba ong·china mo ripengrang. Na·songara ia video-kora namnikama, namnikjama comment ka·emna aganatna gualnabe, gital mande ong·genchim ripengrang subscribe ka·e donpabo. Jedakode gitalgipa video upload ka·ato notification man·sogen mo ripengrang. Ripengrang, ia video-ni an·ching bang·gija skidapaniko man·na gita man·a mo ripengrang. An·ching kangal ong·genchim ong·ode maina an·tangtangko an·chingara standard ong·e mesokgen. Angaba agangenchim ong·ode, kakeo agangenchim ong·ode, angaba an·tangni pagipa man·e cha·ba cha·ja, an·tangni pagipaba kangal. Banoba bajalrango, banobarang lekka searang alduagipa ong·achim mo ripengrang. Angaba an·tangba nikgenchim ong·ode kratba cha·chake nikpa. Pagipana an·tangba krat cha·chake nikachim. Aro an·tangni pagipako ripengskarangna ma·siatna gita on·tisa krat cha·kala anga an·tangba. Kaketko aganenga anga. Anga an·tangba bilongen krat cha·kalachim ripengrang. An·tangni pagipara, angni pagipara, mai dakgipa mande ong·achim, mai dakgipachim. Angaba krat cha·kalachim, angni ripengskarangna uiatna gita, an·tangni pagipani gimin uiatna gita krat cha·kalachim angaba. Indakgimin anga ia video-ko nichengengon bilongen duk ong·jok. Nangchakjok, angoba nangchakjok. Da·ning ia me·chik gita chatchan angaba ong·achim. Angni pagipani kangal ong·aniko angaba angni ripengskarangna mesokna gita krat cha·gipa ong·achim, inemna angaba gisiko chanchiengachim ripengrang. Ripengrang an·chingde gimikan Gimikande ong·na man·ja, beba bang·batan agangen, angaba kangalsa, inemina agana iamo, bang·batan. Beben angaba kangal lockdown-oni ong·emina, angaba kracha·achim. Aro man·a dipete anga an·tangba standard ong·na gita jotton ka·a, indiba angaba an·tangba standard ong·na gita man·ja. Anga saksa kam ka·e cha·na nangaigipan, anga saksa hajira ka·e cha·na nangaigipan. Maiko daken mo, janggi tanganiode rasongan dongjaode maiko daken. Uni gimin ripengrang na·songara, angade bang·e taldabatnade man·ja, ia video-ni giminde. Indiba, an·tangni kangalaniko donuana bate parakon nambata mo ripengrang. Donuana bate parakon nambata. Jeba ong·china ripengrang, na·songara ia video-nikora maiko skidapaniko man·rikpara comment ka·emna agana nigenchim ong·ode na·simangko mitelbegen. Ia video-de iasan ripengrang, sakantikon mitelbea.